Rabbil alemin ve salatu ve selam ala Resulina ve nebiyina Muhammed ve alihi ve ashabihi ve etba'ihi ila yevmiddin. Emma ba'd. Dersa me El-İşarat ve Tenbihat Ebu Ali Es-Sina bahsa sure Kadiye madda Kadiye. İca malum müşahedat me xwendin. Ondan sonra mücerred ewka me xwendin. Müşahad mahsusata me xwendin. Mücerrebata me xwendin. Ondan sonra havatira me xwendin. Em hatin kê derê? Em hatin qiyasatu leti el-qadaya leti qiyasatuha ma'a. قضايا التي معها بوان قضايا رانا قياسات وقياسا وان بوان راي. قضية قياسوي بيرة يعني كو الوقت القضية نري تزاني كي كو اويا چما اوهايا سبب بيجي بيرة. فهي اف قضايا إنما تصدق بها لأجل وسط. Kabulkiya wê ji bo ortekî tê de ye, ortalamakî tê ye, ortekî, wasatekî wê ye, ortekî wê heye. Lakin zalikel wasatu leyse mimma ya'dubu anî zihnî. Ew orte tiştekî wisa ne, yani mesela dibe heşt nîvê çara ye. Heşt na, çar nîvê heşta ye, heşt nîvê şazda ye, wisa ye. Nîv çar nîvê heşta ye, heşt nîvê şazda ye, di ortê de heşt nîvê çarda bize ev nîvê çarda. Yani demek ki heft nîvê çarda ye, heşt nîvê şazda ye, demek şazda li heşta, çarda jî di hefta tê bilmiş kirin. Wisa ye. لأجل وسط لكن ذلك الوسط ليس مما يعذب عن الذهن. الذهن هم نابه. فيحوج فيه الذهن فيحوج فيه الذهن إلى طلب. واحتياج ذهن تلا تشبه دو التصديق إذا ببال طلبة كيف احتياج شنو چونكي أو بخطي مذكورة أو وسطي مذكورة. بل كلما أخطر بالبال حد المطلوب خطر الوسط بالبال. شو وقتا كي به خاطر کرنه د قلب ده تعریفا او تشتك و تعریفا ویته کرنه او وسط جی د قلب مرد ده حاضر ده. örnek وی مثل قضائنا بأن الاثنين نصف الأربعة. ام بيجن حكم كي بكن دو نيفي چارايه. دو نيفي چارايه. اويا اثنين نصف الأربعة أو النصف بيجا. فقد استقصينا القول في تعديل أصناف القول قضايا الواجب قبولها من جملة المعتقد ومن جملة المسلمات. إذا طبي مثلا وشيكاوي تصدق بها لأجل وسطه نصف الأربعة نصف الأربعة نصف 18 نصف 14 مثلا ثلاثة نصف 6 مثلا بدا مثلا جزينا مر وقتا كتب اویا نیوی ویا demek ki اویا لویا تی bilmiş kirini. Hema ku نیویه. Ne bu manayı? Evi ev kutib bilmiş kirini lvia اویا ji aqlê merv dernayê ku merjî ev walê tê bilmiş kirini bi mütesaviye her tarafî wek hevdûne awala merdibe çünkü evya neka qadiyekî ku tasdiqa wî ji bo eclê wê wasatê wê ortaya ku divê tê bilmiş kirin yani nîvî ya. Lê tê bilmiş kirin abi ya. Ya فقد استقصينا القول في تعديد أصناف القضايا الواجب قبولها من جملة المعتقد ومن جملة المسلمات. أو كي قال. Me gotina di sayî esnafê qedayê ku qebûla wan wacib e, ew jî ji muteqata da ne war e. Ê birincî, ê ikincî, üçincî heta em hatin û we mîn cumletî musellematî em hatin ser musellemata jî me wan jî qedandin. Îca em ê tişkî dinê ka em ê hinkî tişkî di bixwîn. Ew wacib qebûl qediye ne. Wacib qebûlê ku wacib çi esnafê qedaya ku wacib qebûlê ji terefê muteqadat da û ji teref wacib qebûlê ji terefê teslîmbûnê de musellematiya da evana qediye. Em îca bi أقول تسمى هذه تسمى فطرية القياس. القياسات التي مع قياسها قياساتها كتبية قضايا التي مع قياساتها هذه جت قلتني قياسة فطري. Yani qiyaseki wisa di fitrata insan da ev ya qebûl dike yani. Hemen qebûl e yani. Ta. Nîvê viya ye mesela. Ya nîvê viya ev ya viya tê bilmişkirinê qebûl dibe yani hemen qebûl e yani lê nerî ku tamam bilmiş dibe tamam. Icabî delîl û şahida nake. والقياس في قولي الاثنان نصف الاثنين نصف الأربعة Mele. قياس هي أذى قياس لأن الاثنين اثنين عدد قد انقسمت الأربعة إليه وإلى ما يساويه. Evet. اثنين sayı وسایه Aha. ar tê teqsim kirinê li du diya û tiştê ku di denga du diya da be. Evet. Li ser wî jî tê teqsim kir. Evet. وكلما وكل ما ينقسم عدد إليه وإلى ما يساويه فهو نصف ذلك العدد. Evet. وكلما ينقسم عدد عدد كبير تقسيم كرني إليه ببال وي وإلى ما يشتبه ببال وي عددني وببال إيكو دنگا وي عددي ده عدد كي ليه تقسيم كرني فهو أو عدد نصف ذلك العدد نبي عدد كل تقسيم كرني نعم. Yani heşt li çara Efendim. E, rast e. 16 li heşta Hı. 32 li 16 Evet. şêst em bibêjin 64 li 32 ya ne var e? Evet. Ama tev jî ededekî ne û tê teqsîmkirî bi bal wan û misawiyê wan va demek ki evana nika nîvî wî ededî. Evet. 32 nîvî 64 ye efendim 16 nîvî 32 ye 8 nîvî 16 ye 4 nîvî 8 ye 2 nîvî 4 Mele. Sayı ewanın ew ye. Evet. Ev ya qediye. Ev ya تسمى go çi go وقد استقصينا القول في تعديد أصناف القضايا الواجب قبولها من جملة المعتقدات ومن جملة قضايا من جملة المسلمات إجابة وأما المشهورات. Hı hı. تواوكي الولاد داني Yani ka internete yani gene hebe. آه إنترنت تناي داني نوشن. Ben işte fotokopi aku der ne? أري كم من نابه ez yani bazdım yani bazdım çizmiş nekim bu vakta dersi en müracaat nekim yok ya hak derne imam rabu fotokopi dersi. Tapır baş. Çizgi mizgi datil mesele nizam ben di parça çavat خودم. Mele mele. فأما المشهورات من هذه الجملة Mele. فمنها أيضا هذه الأوليات. Hı hı. مشهورات جذي جملة المشهورات كتبيجي فمن جوان أيضا وكيف مشهورات هذه الأوليات وان أوليات كما قلت. Yani. ويجي مشهورات ونحوها مما يجب قبوله قبولها إلا واجبا لا من حيث هي واجب قبولها قبولها واجبا نكو جبوك قبول واجبة قبول واجبة أوليات بل من حيث عموم الاعتراف بها. Ha. Ji bo ku wacibe qebûl eweliyat nîne, ji bo ku her kes pê qebûl dike. Yanî çend hev rojkî Îmamê Ebû Henîfe di cihê wî de di camiya wî de wî dibîne avana neka jî dibê vê kaînatê îlahê wî heye, Rabbê wî heye, filan heye û dikevin ser dilê wî lê dixin. Lê dixin dibê te bila Rabbê xwe yeke bila bê te meş te ji me biqetîne. Ya dê bisekine la sebir bike kelîmekî xeber dim paşê ê bide herî bêj. Îca di wir de awa dibê. Dibê ana hûn topilû li min dixin ew destê we de me hûn çi bikin hûn wa ji min ku hûn karin bikin xwe tam nagihîje we. Feqet feqet ê ku vê îradê daye we vî eqlî daye we we gandî hevdû ev kî ye û çawa gihîştine hevdû? We çi gande hevdû? Ê dibê wela ev eql û vê denga ku me gandî hevdû vê fikr û vê ewkiyanê ka ê ku daye me ew Xweda ye. Ê dibê ew Xweda ye. Piştî Xweda ye di me ev alemê vê kaînatê jî Xweda ye. Bê vê kaînata Xweda bê kaînatê bê Xweda nabe. Belê yanî ku çawa ê ku weşandiye bi ser min de fikrekî ye ê ku vê kaînatê jî îdare dike xaliqekî ye Rabbekî ye. Belê. Îca ev ya dibê ne ji bo ku qebûla wî wacib e ev ya nêka ji meşhûrat e belkî ku her kes qebûl dike. Ve mîna ji wan meşhûrata ye ku qebûl e yanî îhtîrafa wî tê kirinê El ara'ul musammatu bil mehmûdetî. Tamam be. Ewan gurişê ku tê gotin evan gurişa xweş in. Wela baş in. Yanî karlî ne, faydelî ne. He. Çira zulm qebîh e. Dare. Kî dibe bira be, kî zulmê bike bira bike qebîh e. Edalet jî e. Efendim edalet mehmûd e, qenc e. Edalet ji kê were baş e. Mesela vir pîs e ama hinkî vir heye baş e. Ew jî heye yani. Mesela mêrikekî ji ew ku demek milû qerarê îdama yekî da mêrik jî got wa piştî ku heyata min dere qene dilê xwe tê de rehet dikim çêran pêk. Ji wezîr pirsî got çi dike got uf didê û jê ji te re ne. Ji ê dipirsî got ew çi dike divê çi ji te zimanê xwe çi dibêje. Wala tiştê ku tê devê wî di eleyê te de dibêje. Ji Sedulazam pirsî, Şeyxulîslam pirsî got çi dibêje got dibê çiqa waliyê me baş e, hakimkî adil e, filan e, qenc e. Divê la wala ez dizanim çêrê min dike feqet ev ê gotina virra te ji van tir ji rastiya van namûsî de çêtir e. Yani care ev vir ji rastiyê çêtir e. Çav. Wî efû dike. Nî efû. Divê kî ve rubbema xesesna bi ismil meşhûre. Texsîsa Mehmûdê dikin navê meşhûre. Çima? İz la umdete laha ihtimal jê nîne illa şöhretû illa meşhûrbûne yani ku meşhûr e. Ewa. Wehiye araun ev vanê meşhûreyê Mehmûde hîn ku düşünce ne lew xulliyel insanu ve aqluhu'l mucerred ve wehmuhu ve hissuhu ولم يؤدى بقبول قضاياها والاعتراف بها ولم يمل الاستقراء بظنه القوي إلى حكم لكتة الجزئيات ولم يستدعي إليها ما في طبيعة الإنسان من الرحمة والخجل والأنف والحمية وغير ذلك لم يقدر بها الإنسان طاعة لعقله ووهمه. Oldu. Divê ev ya Evanê Mehmûde tiştî nizanin. Lew xuliyel însanu ve eqluhul mucerred. Însan û eqlî wî bi hev bêle. Ve wehma wî ve hissa wî ve lem yuedde bi qebûlî qedaya vel î'tirafî biya belkî berê îca ku te wî me eğîtîmekî nedabêtê. Yanî mesela însankî li çolê hatiye dinyayê û şîrê xezalekî xwariye û bi wê xezalê yaşemîş bûye û bi wî awayî bi bewka, bi fêkî mêkiya, bi zebze a bi wî awayî yaşemî bûye tu tiştekî nedî. Yanî tu tiştekî nediye. Ama sadece eqlê wî heye, wehma wî heye, hissa wî heye û lem yuedde bi qebûlî qedaya wel îhtîrafî biha û edeba ku vana qebûl ke jî çênebiye we lem yemilîl îstiqraa bi zennihil qewî ila hukmîn û meyla wî bal îstiqraa ve jî çênebiye bi zennekî qewî bal hukmê ve ji bo ku cuz'î wî pir in we lem yested'î îleyha ma fî tebîetil însanî ew tiştê ku tebîetê însan de ewî jî tiştî wisa jî em bêjin gazî nekê bi bar ku ewa bibêje bike ew jî tiştî ewa tune be ew mayê ku tebîetê însan ew gazî meriv dike mesela mîna rehmetî meriv zeîfkî bîne rehma meriv pê tê wel enfekî tî meriyekî zalim dibîne ew ka meriv jê tê hêrsa meriv jê tê. Wel enfî. Wel xecelî. Yani tiştî ku meriv nebaş dike, meriv qarşî hevalê xwe fedî dike. Wisa ye. Wel enfetî mesela ku meriv yekî zalim dibîne, meriv pozê xwe jê bilind dike, law çi bîye ji te tu vê tedeyê û vê zulmê tu dikî wekî mêrkê me. Wel hemiyetî Mesela hemiyeta milliyeyê, a qewmiyeyê, ava çiye filan e. Ve geyrî zalîke, geyrê vana ege yanî ev tebîet jî dahî gazî nekê lem yeqdî biyel însanu taeten li qewlî ew wehmî ew hissî. Taeten li qewlîhî nîne ser li eqlîhî. Lem yeqdî bihel însan. Eger ku terbiyekî nebîne, eger ku nebîne, eger tu van tişta tê de derbas nebin, ew hukm nake însan bi vana ji bo ku îtaa eqlê xwe bike ya wehema xwe ya hukmê xwe bike wisa nîn. Yani gotina Xuda û Resulê Xuda hebe ne wisa? Evana tu tiştekî nedîtî, hema tu tiştekî nediya. Belê. Tiştekî nedê û hema anî tiştekî hewa rastê tê ku eqlî wî süreklemîş bike ev ya baş e ev ya xerab e wî ya wê nikare bike. Yani îla ji me re înkî hem eqil hem eğitim hem dîtin gurgû jî lazim e yani. ومن هذا مثل حكمنا أن سلب مال الإنسان قبيح. ها؟ Bi qatilyona malê xelqê çû malê xelqê ser bawî heram e. Rêkî ku rê bide ji helaliyeta wê re ji mubahiyeta wê re heye na. Tunne. Ve ennel kezibe qebîhun. Kî derewa bike bira bike. Ji kê dere were ne baş e. Were ye. La yenbagî en yuqdeme aleyhî. Ne layîq e ku meriv derewa bike veya xwe de malê xelqê bibe. Ve min hadel cinsî ma yesbiqu ila wehmî kesîrî minen nasî ve in serrefe fî serrefe kesîren anhu eşşer'u min qubhî zeb'il heyewanî îttîba'an lîma fil xezîretî. Ve min hada cinsî ji vî cinsî yani ji qismê ku mesela mer qebîh dibîne ma yesbiqu ila wehmî kesîrî min nasî bal wehma pirî însana ve dere. Özellikle Avrupa. Tamam. Ve in serrefe kesîre anhu eşşer'u şeriat ji vî qismî re men'e kiriye yani ew ê qebhê ji ortê rakiriye. Çima? Ka bisekine. ومن ذلك ومن هذا الجنس ما سر وإن صرف عنه الشرع أو ومن هذا الجنس من قبح ذبح الحيوان اتباعا لما في الغزيرة. Yani ana vega hayvan müşerriye Yani insan gibi hayvana şerriye neke. Tu goşt înî tu esra tu diyekê normal bixwe ha wî jî tiştî tune ye. Feqet mêrkî dizane ku heywan şerjê dibe goştê dayîn jê re. Erê zane. Nizam be ya. Ha nizam be. Û nizam be ku Xweda helal jî kiriye. Li şerjêkirinê bine li wê halî ew ê ji wê felaneke qebîh bibîne nebîne. Erê. Ê bibîne. Sade şerjêkirina heywan. Ji bona tatmînkirina ewkê xwe, îhtiyaciyê xwe. Yanî Xwedê helal kiriye nebe ku serfa şerîetê ji vî awayî nîn be, ev şerjêkirinê mesela me bibîne me dibê wela heram. Yanî gune. Heywan gune ye çima şerjê? Halbukî Xweda helal kiriye. Xwedê helal bara heywan gune ye. Yanî wê zulmekê meriv heywan re dike hema Xwedê helal kiriye gunekarî tê tune ye. ومن هذا الجنس ما يسبق إلى وهم كثير من الناس وإن صرف كثيرا عنه الشرع من قبيح أو شيء من قبح ذبح الحيوان اتباعا لما في الغزيرة. Tamam. Mina Ji bo îçguduyê xwe tatmîn bike. Ji bona ku zewqa xwe, şehweta xwe bide tatmînkirin û şer jê dike. Şer jê dike. Min lima fi gazîreti mine riqeti limen yekunu gazîretu kedalike. Çünkü tabiatê insan da yani dilêşayî heye, êşekî heye merpê dêşê yani mizikê dilê merpê dêşê, gunê merpê. Tabiatê insan. Ve hem ekserun nasi, pirê insana jî wan e. Ve leyse şey'un min hâdâ yucibu'l aqlu sazecu. Çikî ji vana ku eqil bide wacibkirinê nîne. Yani aqlê sade. Eh, aqlê sade bê ku li şer'ê binêre. لو توهم نفسه وأنه خلق دفعة تام العقل ولم يسمع أدبا ولم يطيع انفعالا نفسانيا أو خلقيا لم يقضي في أمثال هذا القضايا بشيء أمكنه أن يجهله ويتوقف فيه. بشيء لم يقضي. لا من لما أقول لم يقضي في أمثال هذا القضايا بشيء بل ولو توهم دبي وليس شيء من هذا زبان تشتك مقوتون يجيب العقل الساذج ساذج عقل واجب كنين ولو توهم نفسه ملكي خو تخمين خو كركو أنه وأنه وهم خو كر تخمين كركو أو خلق دفعة إل دفعة كو شيء بيا شيء نبيا تام العقل. مثلا وكي حاجتي حاجتي عيسى. تمام. نوارة. وأعطاني الحكمة وجعلني نبيا وأوصاني بالصلاة والزكاة وبرا بوالدتي ونظام تشوشي. ها؟ أنه خلق دفعة تام العقل ولم يسمع أدبا. أدبك إنسانك ولم يطيع انفعالا نفسانيا أو خلقيا تشتكي انفعالك كجي مضطرب ويا جي كفايات بتشتكي وساجي نبي كده. يا أخلاقي لم يقضي في أمثال هذه القضايا بشيء. لأمثال قضايا وهذا نكره حكم كذلك. يعني نكره بيجا باشا نكره بيجا خراب. بل أمكنه أن يجهله ويتوقف فيه. إمكانه يجري النظام به وتلبسك. يعني گویا که کره کره دسته خود که توت که شرجه که. کوری گوتیه چما ت شرجه کیو؟ گوتیه خودی حلال کریه. خدا گوتیه راستا خودی حلال کریه اما خودی امر نکریه. والله گوتیه خبراته. هذه خودی امر نکریه نگوته شرجه. Ama ji bo ku cê menfîetê xaliq yani emir kiriye yani şima emir kiriye وَالَّذ۪ي خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا. Tamam yani gode illa gene tu şerjek. Bi خَلَقَ لَكُمْ ji bo ku tu lekumê menfîetê bibînî tehlîlayî bi zebhê mecbûr tê şerjek. وليس كذلك وكيفانكم ما قلت النينة حال قضاي بأن الكل أعظم من الجزء. من؟ أفيا يعني دنما منما ديتن وفلان بفلان gereknak. Gereknak. Yani herkes ana tamam jihnî besire yani. Evet. وهذه المشورات قد تكون صادقة وقد تكون كاذبة يكون تكون كاذبة. وقد يكون صادقة وقد يكون كاذبة. ملك. يعني تكون قد يكون نوصل. Wela devê min tekûnû bû, tekûnû viya daha xweş bû. Te wekî me'nesê ew ke, me'nesê heqîqî nîne. Dibe yanî. Tamam. Qed yekûnû sadiqeten ve qed yekûnû kadîbet. Ve îzâ kânet sadiqeten wan nekuyata leyte tunsebu ilel evveliyati ve nehu. Leyset. Na nisbet dayîn bal evveliyat û benzerê evveliyat. Men. İzâ lem tekun beyinetu sıdqi indel aqlil evveli illa bi nazarî. Men. Wexta ku şahidê sıdqê li cem eqlê ewwel nebe îlla bi fikirê û bi düşüncê be, ew ê gavê nayê nisbetdayîn bi bal ewweliyata. Ewweliyat ew ê ku bê nazar hem man dîrekt tên qebûlkirin. Ama mecbûr qebûl dikî ya. El azemu mesela el kullu azemu min el cüz'i. Tamam. Mele. وإن كانت محمود شيء عند العقل إلا بنظره وإن كانت محمودة عنده صنيعة أبصر كوباية أه؟ وصنيعة أبصر كوباية وهذه المشورات قد يكون صادقة وقد يكون كاذبة إذا كانت صادقة ليست تنسب إلى الأوليات ونحوها إذا لم تكن بينة الصدق عند العقل الأولي إلا بنظر وإن كانت محمودة عنده ماشي بعقل والصادق ها هذا أبصر كوباية كيجا اني وصيانا كيجي نعم يا وهذه المشورات قد يكون تكون وإذا كانت صادقة ليست تنسب إلى الأوليات ونحوها وإذا لم تكن بينة الصدق عند العقل الأولي إلا بنظر وإن كان محمودة عنده أول أو كوي يا يعني وصلية وصلية يعني وصلية ودبيكي وليس كذلك حال قضاء قضائه بأن الكل أعظم من الجزء وهذه المشهورات وأظن مشهورات يكون أنا ماشي بحثك نعم فمن هذه وأما القضايا المشهورة فمن هذه الجملة أيضا هذه الأوليات ونحوها مما يجب قبولها لا من حيث هي واجب قبولها من حيث عموم الاعتراف بها ومنها جاء الآراء المسماة بالمحمودة الله وقد يكون ك... جاء هذه المشهورات قد يكون صادقة وقد يكون كاذبة إذا إثبات صادقة وكاذبة وإذا كانت صادقة كراس ليست تنسب إلى الأوليات ونحوها نعم وقتا كراس نعم أو يعني نسبة ببال أوليات ونحو أوليات نعم إذا لم تكن بينة الصدق عند العقل الأول إلا بنظره نعم اگر کی وقتا کو بینه دلیل راستی الجمع عقل اول نبه الا بنظره به يعني كا لا تنسبو الى اوليه چونكي نظريه كبا علمي نعم نظريه كبا علمي او قاوي وان كانت صادقه ليست تنسب الى الاوليات ونحوها اذا لم تكن بينه العقل عند العقل الاول الا بنظر به وقاوي چیه وإذا كانت صادقة ليست ينسب نعم لا ينسب تنسب إلى الأولية بله وإن كانت محمودة عنده نعم أقل جميع خشبة والصادق غير المحمود صادق جي نا محمود به دیسا جی ناکەوە يعني لباوي شخصي أو تشتكي محمودية أما في الواقع هذه المشورات قد تكون صادقة وقد تكون كاذبة آه. وإذا كانت صادقة آه. Hadî qaybe leyte tunsebu ilel evveliyati ve nehviya iza lem tekun beyinetu sıdkı indel aqlil evveli illa bi nazari. Tamam. Awhan nebe nayê nisbet dayîn bal evveliyata. Tamam. Ve in kanet mehmudeten indehu. Eger di cemê mehmud be ve sadiqu gayrul mehmud Sadık jî gayrê mehmud be ama ku çi be ku îda kanet îda kanet ku bi indel aql evvelî nîn be îlla bi nazarî nîn be ev ya nayê nisbet dayîn bal evveliyata. Tamam. Tamam. Ve kezalikel kazibu gayru şenî'a. Mene. Kazibê ne pir bozlix. Yani pir çirkîn nîbe. Çirkîn nîbe. Ferubbe şenî'in hakkun ve rubbe mahmudin kadib. Ya. Yani gelek tiştê şenî heye heqe û gelek jî mehmûd e mesela derew e. Yani. Mesela tiştekî ku derew e tu bînî wî bidî xweşkirinê ji bo ku mesela tu efweka wî derxî û ji wî zulmekî daha mestir xelas bikî welew derew be jî xweş. Yani. Derew be jî xweş. Migo. Ve Migo borê borê qer hebû borê qer kilama borê qer. Li ba Sema Şerîf digotin digotin digo gotiye law virre lê wela xweş e. Virre xweş e. Yani gotiye yani ev tişt binê wî tune lê pir xweş li hev danîn ha. Li hev danîn. Borê qer halde herbê Hezretî Elî ne. Herê li hespê hespê wî bûye û nizam çi kiriye û çawa kiriye û çi. Min jî rokî kitabkî dî behsa wî. Borê qer hespê Hezretî Umer e. Goya. Na, na ya Hezretî Elî ye. Ya. Ê ku pir di meydana herbê de meşhûr e Hezretî Elî ye. Erê rast. Yani di herba Sıffeyna de na di herba kî der de bî? Belê belê. Di herbekî de velhasil pir yanî ê qarşî dixîna xwarê jî depiyê xwe ji ser xwe davêje ewretê xwe derdixe Hezretî Elî pişta xwe tê ki dengê xwe jê re nake. Îja tu qey tu tu wî nizanî îja tu dibê nizam di herbeka çi de bûye. He? Çima îja bûye li veşêrî? A Cemel nebîye Cemel bîye Sıffeyn bîye wele je dê yek e. Sıffeyn bîye Emr ibn As bîye lo. Emrê kurê As e. Lê. Lew emrê kurê As be ji xwe çûçik bîye ya ji xwe merê xwe Şêr jê re gotiye li serê yekî şêr gotiye gotiye ya Emro gotiye te xelas kiriye der derpîş xwe kirina te te xelas kir şûrê Elî nizam çi Kurê te te xelas kiriye ne wisa Şêrek dirêj e belê kerem kerem ke zora. Belê belê wela rast. Ew tenê ew tenê nîne yekî din jî yekî din jî wisa derpî xwe ji xwe kiriye Hezretî Elî berê xwe virda kiriye. Yekî din bûye jiyan. Belê. Fel meşûratu Meşûrat îmma minel wacibatî yan ji wacibatan e we îmma mine te'dîbiyatî es-silahiyetî ji edebiyatê ku salihin ji însan re we ma yutabiqu aleyhi şerai'ul ilahiyetu yetetabequ aleyhi şerai şeriatê ilahiye mutabiqin ji re qebûl dikin. Ve îmma xulqiyatun Ha îja ji xulqiyatan e yanî ji xulqiyata însan e ew tişt. Ve înfîaliyatun Ji tiştê ku însan pê ber pê etkilemiş dibe. Ve îmma istiqraatun İstiqraiyatun ya jî mesela bi teftîşin herkes ve îmma îstilahiyat. A îstilah yani evan deyimê deyimê ku nava milletê de Yani di nava milletê de bûye awayî her kes wisa dike ne eyb e ne şerm e her kes xweş e xweş tê dîtinê ewan. Ve îmma bihesebil îtlaq ve îmma bihesebi eshabî senaatin ve milletî. Van eweliyata ya van meşhurata ya biheseb yani mutlaqa nava alemê de wisanin ya biheseb sinetê qewmekî ne ya miletekî ne di nava wan de xweş tê dîtinê baş tê dîtinê çavê xweş lê tê nêrtinê ya ev. Esra ve îmma bi eshabî. Eshabî sinaet yani li gorî eshabê eshabê ilmê nehwê li gorî eshabê ilmê fiqhê mesela li gorî eshab yeka li gorî li gorî ortama wan ha vêya xwe li gorî miletekî em bêjin li gorî li gorî ereba ev ya ewa ye li gorî farisa ev ya ewa ye ews li gorî tirka mesela goştê espê tê xorin ews. Bes e yabo. Bes e bes e em şerhê nexwend em ê şerhê ja sibê dewam bikin bixêr. Sibê bixwînin.